Алексей Ефимов муннуктан Владимир Федоров. Дэрэгинитигэр Ньурба Боотура Владимир Федоров. Уонна Муома бөҕөһө Алексей Ефимов. Бу уолтар былырыын ыытыллыбыт тоҕус томтор түһүлгэтигэр күөн көрсөн дьэ утары көрсөн турардаахтар. Алексей Ефимов бааллар доо! Владимир Федоров бааллар доо! Дэрэ көрөөччүлэр Икки бастакы Тэбис тэҥҥэ ыалдьаллар. Павел Друзьянов уонна Давыд Колесов кыайан турар. Онон дьэ уонна үчүгэй. Угама хапсаҕай түһүлгэтигэр ким Хапсаҕайга кыайыылааҕынан тахсар эбитий? Этиэххэ Дьэрэ бастакы кыайыылааҕын ылла Владимир Федоров Ньурба. Бу уолаттар икки эргиир кэнниттэн иккиэн иккилии кыайыылаах ыччаттар. Хапсаҕай күрэҕин лидердэрэ иэххэ Ол курдук Семен Амосов Дьэрэ, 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 Алексей Ефимов десе бааллар доо! Владимир Федоров! Дьөрө Владимир Федоров табын көрдө. Бии көйбүттэрэ дьэ алаҕан көйүгэ чугас хардыын оҥоруоҕа. Иккиэн икки бастакы эргии кэнниттэн иккилии кыайыылаахтар. Дьэрэ уолтар Икки мүнүүтэ буолла. Биир нолгастанынан күөх мунуктан сытар Владимир Федоров пионер. Дьэрэ уолтар тэбис тэҥнэр олох. Дьэрэ көрөөччүлэр. Көрөөччүлэр Владимир Федоров диэки хаһыылара иһиллэр. Алексей Ефимович бааллар доо. Дьэрэ Алексей Ефимович Дьэрэ. Алексей. Владимир Федорович бааллар доо. Дьэрэ уолтар олохтон истэҥҥэһэллэр. Линия таһыгар таабытынан Үрдээх тыҥааннаах хапсыылара турар көрөргү иккиэн олох тэбис-тэҥ уолаттар буолан биэрдилэр. Ебо Алексей Ефимовчан үрдээх хапсаайдыы буолла эбит. Көрөбү олох баайтарбат хапсаҕай мааттарга баайтарбат. Дьэрэ! Тааттар Бэтиҥнэҕэр көһүн наада. Дьэми харын сүй. Кутугу. Дьэми! Дьэми! Алло, сөтүк киирэр эбит атахха. Ой, мейдэ харын. Владимир Федоров Ньурба! Көрөөччүлэр махтанан биэрэхин Владимир Федоров эйгинигитигэ. Ой, харын сүй атахха киирилер. Алексей Ефимов кэлэ махтанан биэрэхин деп уолаттар кырдьык даҕаны. Үттээҕи журас олоччу тыҥааннаах кисини кадырыптарын енді хайынан ыйынан ытыспытына махтанан биэрэхин.